vrije trap met Savastano. Savastano en een prachtige redding van Mijazek. Mijazek die de vaste doelman van Feyenoord A1 vervangt. Die kreeg afgelopen weekend rood tegen ADO Den Haag. Iets meer dan een week geleden werd uitgeschakeld in de Nuremberg na penalties. Zich afgelopen weekend herstelde tegen PSV A1 met 4-2 won. En nu dus op zoek moet naar de gelijkmaker. Dekker met de voorzet. De bal wordt weggewerkt. Komt terecht bij Nouri. Nouri. En weer die lange doelman Mijazek. Het is zoeken naar openingen. En die worden met regelmaat gevonden. Hier bijvoorbeeld Van de Beek met het steekpaasje naar Tjerni. Maar die legt de bal dan niet goed klaar voor Elly Drissi. En het is de vraag. Had Tjerni niet gewoon zelf moeten schieten? Een mooie aanval is het met Nouri, Van de Beek. Aanvallend komt er veel van dit tweetal en Tjerni natuurlijk ook. Deze kant Nouri. Bal gaat makkelijk van voet naar voet. Omarioui. Een prachtige combinatie hier aan het begin van de tweede helft. Nouri dan, maar weer die Mijazek. Een continue sta in de weg. Wat een fijne aanval. Tussen vier man van Feyenoord door Elmadioui en zetten de grootste concurrent wonnen gisteravond bij PSV. En kunnen op gelijke hoogte komen met Ajax als het hier verliest. Nu een kopbal van El Azouzi naast het doel. De kabbel de tweede helft voor. En komt Ajax steeds moeilijker bij het doel. Ook omdat Feyenoord steeds feller en met meer man nog gaat verdedigen. Makai haalt de middenvelder uit de ploeg, brengt een extra verdediger in. Toch nog hier El Azouzi. Hij mist de bal voorkomen en bovendien, het is randje buitenspel. Dus wordt de spits teruggefloten. Dan moet hij deze bal ook gewoon raken. Dekker, hier vanaf links. Heeft hem voor met rechts. Bal half weggewerkt. Tony van der Beek nog met een vlammend schot in de laatste minuten van de wedstrijd. Maar weer die Mijazek. En dan het eindsignaal en Feyenoord wint. En van Twister. Kyle getting behind the men in gold and white jet. Wilbur couldn't get any joy. Rose kindly for Rambulani. Going for the corner! Up on the top of the crossbar. More like it. From the Zappa under 19 squads. Look positive going forward. Plenty of ideas on this near side. They look very creative, a lot of energy, and it was unfortunate that that ball didn't hit the back of the net. Nice pace to this game here, so kick off the block. Comfortable save for Mijazek. He's got to get another counter-attack. Lovely ball there, great strength now, the keeper. Very up and unfortunately they could not bury that one. Not seeing anyone that looks as though they're injured. That looks a good ball here. In this first half in the most positive of ways. The shot come in! Save! Great save then by Mijazek too. In the end deny Kumalo. Now, shot from range is easy for Camille Mijazek, but he was on target. From the training ground. Well, keeper Dutton holds on. The pressure being applied then by French. The reflexes as well from Mijazek in recovering well. And Santos will be the side that's sitting on top of the... exceptionally well then you come in on Mijazek. Nice shot by the goalkeeper, was well aware of the set of the shot. Make sure that you carry this over the goalkeeper. Silva over to Chiao. Now that looks a good ball and the long legs again of Barros. Couldn't get him there in time then. I'm one that has come in on Mijazek. Never needed him. Been going against the wind and
having to weather the storm, so to speak, from Santos, who are now attacking Someone's more and more. The Brazil, they've come crashing back down to earth here after being brought down by a disciplined Feyenoord team. Nicely done here by Feyenoord, disciplined display. Final fitness move at one point. Now there's the ball towards Suarez. He's got a great first touch. Looking for the early release. Trap! Get off the line, Bankrust. He can do no wrong. Things coming to life here at the Moses Mabhida Stadium. And Brust is once again proving why he's part of this final squad. Clear the ball. It missed it and then hit on his knee. Schmeier has got to take it in his stride. Schmeier still going. Now Suarez is two against one. Suarez, you look for the angle. Suarez always does. Now on the right foot. Oh, what a save. Super double save. Looking for the winner. Looking for the brace. It's pure challenge. I think it's just super. He realizes that they've really seen that every time he comes to left foot to try and get a shot. He takes a dummy on this occasion so that he comes to his weaker foot, which is his right foot. Turn now. Once again, there's the advantage on just before the penalty shootout. Was Cancido, and you can see why. Keeper got hands on it, but that's just about the end of the story. The rest is... Watch the scenes we